Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр Павел Васильевич Пермяков Тэлэккэ. Биһиги улууспут краевед, общественник, киһибит уонна Сэһэн Ардьыков аатынан түмэл директора ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө күнүнэн, Павел Васильевич. Үтүө күн. История диэн уопсайынан биир тыл курдук эрээри сүрдээх дириҥ уонна киэҥ өйдөбүл. Биһиги Уус Алдаммыт историята эмиэ сүрдээх киэҥ. Ону ити биһиги историябытыттан бу Павел Васильевич эн сүрдээх урукку үйэ кэмиттэн саҕалааҥҥын хасыһаҥҥын, архивка элбэх материалы булаҥҥын, бу улууспут историятын чөҥөтөн, элбэтэн, кэҥэтэр, хаҥатар туохха эйгэҕэ үлэлэһэ сылдьаҕын дии. История диэни билигин бу үлэ уларыйыытыгар аныгы ыччакка дьэ хайдах хабааннаахтык, хайдах нуччалыы эттэххэ форматтаах тиэрдэр ордугуй итиннэ эн бэйэн туох көрүүлээххиний? Мин буоллар оттон туох дьаһаныбын дии. Урукку өттүгэр советскай кэмҥэ идеология идеяны өттүн наһаа күүстээх этэ. Ол иһин нуучча нуучча кэлбитин да кэннэ буолбатах. Советскай былаас олохтубутун кэннэ историябытын биһи наһаа күүскэ сырдатар уонна кэпсиир оҕолорго тиэрдэр этибит. Ол курдук Октябрьскай революцияттан саҕалаан биһиэхэ үөрэх саҕаламмыта, биһиги саах суохтаах балаҕантан көһөммүт, дьэ дьиэҕэ-уокка көһөн оскуоланан, таймаланан киһи-хара буолбуппут. Онуоха диэри бары түҥ хааһахха хаалан олорбут курдук кэпсээн барата. Ити идеология буолла. Ол наһаа баһыйар этэ уонна оннук өй-санаа билиҥҥээҥи да олорон хаалбыт. Холобура, биһи улууспут историята түҥ үйэлэр түгэхтэригэр түһэр эбит буоллаҕына, ити холобура чуолкайдаан эттэххэ, Улуу Байҕал кытылыгар Байкалга Уч-Курыкааннар диэн биһи бүгүлэрбит художество тэннэннэр олоро сылдьыбыттара. Бу дьоннору кэлин Баргуттар диэн ааттыыр буолбуттара. Тыһыынча 725 сыллаахха Саха сиригэр нууччалаахтаабыта биэс бөдөҥсүйбүт буолаһы олохтообут эбит буоллаҕына, ити холобура Хаҥаластар, Бороҕоттор, Намнар, Мэҥэлэр уонна Боотур уустара. Ити биэс улахан улууһу аҕа ууһун аҕа уулларда буолаһы түмэннэр бөдөҥсүйбүт буоластар тэрийбиттэрэ. Ол буоластар тыһыынча 730 сыллаахтан официально улуус аатын ылбыттара. Биһиги улууспут буоллар докумуоннарга киирэринэн Бороҕон улууһун быһыытынан олох эрдэттэн ахтыллар. Ол курдук холобура 1680 сыллаахха ити саха бастакы кинээстэрэ Баһары Баһыакап, Чугун Бодуйап диэн Мэҥэ Мэҥэ улууһун кинээһэ уонна Чука Капчинов диэн Бороҕон кинээһэ Үрүҥ ыраахтааҕы быраһайдьыбыттара. Ити 1680 сыллаахха тиийбиттэрэ. Онно тиийэ сырыттахтарына ыраахтааҕы Чука Капчинап эһээтэ Лөгөй, дьээдьэтэ Төлөнөй, аҕата Капчин уонна бэйэтэ бу нуучча казахтара кэлиэхтэриттэн ылата кинилэри кытта биэһин сыл анараа өттүттэн уопсай тыл буоланнар бу биһиги удаартыбытыгар элбэх туһаны оҥорбут дьоннор диэн ону бэлиэтээн Чука Капчинапка саха кинээттэриттэн бастакынан Бороҕон улууһун улахан кинээһин аатын хоругунан-бичигинэн иҥэрэр. Ол кэнниттэн докуменнаах була, докуменнаах архивный. Онтон олунньу ый икки күнүгэр чугун Бодойопка биэрэр. Эмиэ оннук же дуоһунай биэрэр. Улууһун улахан кинээһинэн быһыытынан. Ол кэнниттэн дьэ олунньу ый 31 күнүгэр. 31 күнэ диэн архив докумуона сурулла сылдьар. Оччолорго олунньу ыйбыт 31 күннээҕибит быһылаах. Инньэ диэн сурулла сылдьар. Онно буоллар дьэ Маһары Быһыгапка үһүс киһинэн почти ый буолан баран бу Хаҥалас улууһун бөдөҥ улахан кинээһин аатын иҥэрэр. Ол кэнниттэн кинилэр кэлбиттэрин кэнниттэн сотору буолан баран Чука Картина оттон балай да уһуннук кинээхтиир бороҕон булугар. Ол кэнниттэн буоллар ити дуоһунаһы ыланнарыттан ханаалара күүрдэҕэ буолуо тыһыынча 696 сыллаахха Турчан Бочуков диэн киһи ыраахтааҕыга барар. Эмэ ол наһаа ыарахан туох балаһыйа буолар бу манна били нуучча казахтара кэлиилэр барылара сиэр-туом ылыналыыта били оҕону дьахтары сүөһүнү халааһыннар талааһыннар дьаһааҕы уоруулар туох да муҥура суох бараллар иинэ тэһиинэ суох бараллар инньэ гынан ону үҥсэ Турчан Бочуков бэйэтин куостатыгар ол аата бэйэтин тугар буллаайа бэйэтин харчытынан бу нэһил дьоно сэргэтэ оҥорбут харчыларынан сатыы бэйэтэ. Бойободаттан көҥүл уоҕараахтааҕы тиийэ сылдьыбыта. Ол онно эмиэ дьаһал тахсан турар. Ол кэнниттэн дьэ 1691 сыллаахха тута сөрөөн ыраахтааҕы дьаһал тахсар. Ол дьаһал быһыытынан киниэхэ тугу биэрэллэр? Биир суруксуту биэрэр, биир чаҕар нуучча киһитин биэрэр, короче, икки нуучча киһитин биэрэн манна ыытар. Аны Тучан Бучугу манна кэлэн баран Мүрү алааска Харын Табы диэн сиргэ олохтоох эбит, онно олорбута. Онно докумуоҥҥа тилэринэн буоллар живут круг озера Мүрү диэн суруллааччы. Ол аата ити кэмҥэ биһиги Пороҕоттор улууспут киинэ Мүрү эбит. Онтон туран буоллар бу киһини ити дуоһунаска нааһын буоллар бу Чука Капкинов сиэнэ буоллаҕа дии. Ол иһин буоллар нууччалыы ол докумуоҥҥа этилэринэн по родственному признаку анааһыннар буолан киирэн бараллар. Ол иһин биһиги улууспутугар ити Чука Капкинов даҕаны Тучан Бучугаттан Лөгөй сиэннэрэ. Лөгөй линиятынан улууһу салайбыт дьоннор сыдьааннара итинник салҕанан бара турбуттар. Ити историябытын биһиги билбэппит. Хаһа да хатаабаппыт, ол булгуну хаһан тугу наада хаабытый диэн хоро-хоросор өссө хомуйуо курдуктар. Үс улуус холбоспута диэн кэпсиилэр холобура Дүпсүн улууһа уонна Байаҕантай улууһа диэн Бороҕон улууһа диэн билиҥҥээҥи дылы ыччаттарбыт эрэ буолуо да улахан дьоннор кытта. Даже бу мин саастыы дьоннор аҕамсыйбыт дьоннор итини билбэттэр уонна биһи бороҕоттор, Дүпсээлэр, Байаҕантайдар тус-туһунан улууста холбоһон бүтүөхкэ на самом деле буоллар ити Бороҕон улууһун састаабыгар билиҥҥи нэһилиэктэр чисто барабааттара. Күндү Доран радио истээччилэрэ эһиги кэл олор сэһэргэһиэх биэриини истэ олоробут. Миэхэ манна краевед биһиги биир дойдулаахпыт Павел Васильевич Пермяков, историк, краевед кэлэн сэһэргии олорор. Историяны сыыһа халтарытан өйдөөһүн арааһа бука сыыһа буолара буолуо дии. Арыый да биһиэхэ бу улууспутугар бу былыргы архивнай докумуону хасыһар, үөрэхтээх, өйдүүр, ыйааһынныыр дьоннор бааллара биһиги киэн туттуохтаахпыт сөп. Онон була Павел Васильевич этэрэ олуктаах, оруннаах бу барыта олохсуйбут докумуоҥҥа оччотооҕу кэмтэн кэлэн хараллан хаалбыт архивнай докумуоннары ити кэпсиир. Онон болҕойон истэргитигэр ыҥырабын. Сөп. Ити историятын итинник арыйдыбыт. Дьонтон бурдук үйэттэн үйэ хааман кэлэн иһэбит. Биһиги Лөгөй тойоммут туһунан ити Мөрүйээти туһунан сүрдээх үчүгэй дириҥ ис хоһоонноох элбэх бу республикаҕа учуонайдары сэргэхсиппит кинигэлэри таһаардым дии. Дьэ ити кинигэлэргэ үлэлээбитим туһунан кырата сэргиэххэйин сорох ааҕааччыларбыт, истээччилэрбит эмиэ сэргииллэр, ыйыталлар. Баҕаста. Ити историята диэн оттон мин оттон билэргит буолуо МБК-ҕа үлэлии сылдьаммын хаһыакка үлэлии сылдьаммын улууһум историятын хасыһан туран үөрэппитим иһин балай да буолла иһин балай да элбэҕи аахпытым үөрэппитим эккирэтэ сылдьаммын именно бу Бороҕоттор биһиги кимнээхпитий туохпутуй хантан кэлбиппитий тоҕо билигин Дүпсүннэргэ Байаҕантайдарга арахсабытый уопсайынан саҕалар биһиги тоҕо бу улуустааммыт улууһунан арахсабытый диэн толкуй уруккуттан баар этэ миэхэ ол иһин ону ырытар санааттан ити Бүрээдэ диэн кинигэни суруйбутум тоҕо Бүрээдэ диэн буолбутун онтон бэйэҕит тэһэрэргит буолуо Эллээдэ Бүрүйээдэ диэн ити сыһыарыыны туттаммын Бүрүйээдэ диэн ааттаабытым диэн оттон туох диэххэ дьиҥэр ир дьиҥэр буоллар нуучча бастаан кэлиитигэр бу манна саха улуустара аҕа уустарынан арахсан олорбуттара. Бэрт кыра хорохтор гиэнэ кыра аҕа уустары, орохтор гиэнэ улахан этэн улахан аҕа уустары бэлиэтээннэр нуучча хаһаактара хоруйбут докумуоннара бар, архив докумуона. Ол онно ыйылларынан кинилэр кэлэллэригэр икки улахан бөдөҥ аҕа ууһа баар эбит. Хаҥаластар уонна Бороҕоттор. Атын кыра-кыра аҕа уустара бары бу улуустары тула түмсэннэр бэйэ-бэйэлэрин кытта атааннаһа былаас быдьаҕыллыбыттар диэн бары суруйаллар. Отон былаас быдьаһыта диэн иган буоллар туох диэн. Оччотооҕу сахалар сирдэрэ-уоттара киэҥ, балайда киэҥ, сүөһүнү ынаҕы наһаа элбэх иһин биир ииппэттэр, тоҕо муос хотуурунан төһө бэйэлээх оту оттоомун элбэх сүөһүнү иитиэххин ыйбаттар. Ол оннук сылгы элбэх этэ. Ол гынан сылгы этэргэ диэри туохха сыһыыларга киэҥ сыһыыларга эти Эркээни, Туймаада, Эҥсиэли хочолорунан дьэ сылгы туох да түлэһиэн турар буолнай үөскүү сирэ буоллаҕа дии. Оттон алаас сахалар буоллар бу биһиги этэргэ диэри Алааһы наһаа сылгынан үнтү тэбистэрэн саахта биитэтэн онно мэччиппэттэр биһи дьоммут. Алаас барыта хаһаайыннаах, алаас барыта күрүөлээх буолар. Этэргэ диэри бу алааска мин сайылыгым, манна кыстыгым, манна күһүөрү били отордуур сирим диэн барыта үллэһиллэн турдаҕа дибэттэ. Интиги буолар түүр омуктарыгар бараларыгар баар эбит. Холобура, кыстыыр сирдэрин ити монголлар даҕаны, түүр омуктары даҕаны кыстаау диэн ааттыыллар эбит. Кыстаау дииллэр, оттон сайылыктар омоллор жайлау дииллэр эбит. Онтон отордуу сирдэр омоллор кузеу дииллэр эбит. Итиннэ мен оттон ити аймахтыыр улуу түүр омуктарбытына сылдьаммын элбэхтик көрбүтүм, истибитим. Хорох-хорох сирдэргэ тиийэммит ити барааннарын астыылларыгар сүөһүлэрин астыылларыгар кыттаммыт сүрдээҕин дьэ соһуйбуппут. Бу ити түҥ былыргы түүр тыла сүөһү иитиитин сыһыаннаах тыла чисто бар соло биир эбит. Ити холоро бараан иһэ, үөһэ, тыбыра, сүрэҕэ, быара, холо, сүүһэ, хараҕа, мунна барыта чисто барыта хахылыы аттаах. Астыы олоруҥҥун, барааны астыы олоруҥҥун, кэпсэтэҥҥин холобура ол дьону кытта өйдөөҕүм бутугай бутугай быара холо быһабыт кэпсииллэр булла. Киһи наһаа соһуйар интэриэһинэй баҕайы. Инник мөҥөйдөр бааллар этэ. Былыргы аҕа уустара отон ыараханнык олорбуттара. Нуучча кэлиннэ наһаа чэпчэкитик оннук олорботохтор ол дьиһаныбын. Ол гынан баран кинилэр или нууччалар кэлэннэр хаҥаластар уонна бороҕоттор тула түмсэннэр былаах былдьаһа олорбуттара диэҥҥэ эттэххэ, бороҕоттор аҕа уустарын баһылыга Сыгын диэн эбит. Сыгын диэни ити уларытаннар сыгын, сыгаах, логуй сыгаах, сыгаахап диэн ааттыыллар сэр. Бастакы докумуоннарга. Ол аата бу логуй диэн сыгаах уола диэн. То сыгаах диэн буола сыгын буолла, да. Бу аата буоллар били ону учуонайдар этэллэринэн аакайдыыр сахалар Бороҕоттон өҥө түмсүбүттэр, оокайдыыр сахалар Хаҥаластар тула түмсүбүттэр диэн этэллэр. Инньэ гынан иннэр аҕыстахпытына буоллар Бороҕоттор төрүт олохтоох курдук буолан тахсаллар. Хаҥаластар буоллар кэлэн баран манна кэлэннэр ити сыһыыларга кэтэн олохсуйууларыгар кыргыс үйэтин тэрийэннэр онно олохтоох саха былыргы уустарын ити хоролору гиннэри хаҥаластары ысхайдааннар. Онтон куотан ордуу үһүйээн барыта кэпсиир. Онтон тарҕаммыттара. Бүлүү сахалара холобура төрүт онно хуох этилэр. Кэнники ити тыгын кыргыс үйэтин олохтообутун кэннэ куоппуттара, күлээбиттэрэ. Онно Мүрүнэн диэн тугунан Бүлүүнэн диэн куоппуттара. Ол чуолка үһүйээҥҥэ барытыгар баар, ону ким да мэлдьэспэт ол саҕана саха эһэлэ чисто барыта тоҥустар, эбэҥкилэр, чукчалар сирдэр этэ, онно элбэхтэр этэ. Онтон нуучча кэлбитин кэннэ буоллар ити кыргыһыылар түмүктэригэр дьэ кырдьык киин саха эһэлэ сүрдээҕин ичитэхсийбитэ. Нэһилиэк нэһилиэнньэ 70 бырыһыаныгар тиийэ атын сиргэ күрээбиттэр. Холобура, Бороҕон улууһун гиэнин ити архыып докумуоннара кэпсииллэринэн уонна краеведтар чинчийиилэринэн көрдөхпүтүнэ, 70 бырыһыана атын сиргэ баран хаалбыттара. Күрээн хаалбыт эти Бүлүүгэ түспүттэрэ, Халымаҕа барбыттара, Верхоянскайга түспүттэрэ. Оттон Дьэһий сахалар эмиэ бүһү дьоммут ити. Дьэһийгэ тиийэ барбыттара. Инньэ гынан дьаһаах төлүүр киһи хоп баран хаалбыта, били аҕыйах буолла, да. Айдаан буола сылдьыбыта. Ол гынан баран чыыстабары баран хаалбатахтара. Дөгөй холобура ол сирин-уотун быраҕан ханна эрэ күрээн хаалар хаҥата буол этэ, ол иһин нууччалары кытта эйэ-дэмнээх олоҕуламмыт олордохпутуна биирдэ эрэ табыллыбыт диэн ыччаттарын оннук өйгө ииппитэ уонна оччотооҕу саха улуустарын буоластарын аабаалыктарын ол өйгө охторон бары нууччаны кыттатын бачааҥы ылаттан олордохпут диэн. Сөп. Ыйытыкпыт буолуох Тимир үйэтэ уонна ити Лөгөй Тойон туһунан историябытын суруйууга диэн улахан үлэни көрсүбүтүн диэн эттим дии. Элбэх архивный докумуону хасыһыы түмүгүн түмүгэ технигэ буолан таҕыстаҕа дии. Мээнэ ханта халлаантан ылан суруйуу буотах буоллаа дии. Ону ити биһиги ыччат дьоммутугар итиннэ ыччат киһи, ыччат бу көлүөнэ элбэҕи ылыан итинтэн бу историяны үөрэтэр ыччат ылыан сөп буоллаҕа дии. Бу кинигэ улахан оруолун туһунан ыйааһыннаабыт учуонайдар уонна кимнээх кэлэн ити ырытыы оҥордулар ол туһунан. Ити кинигэ туга? Кинигэ бастакы туга диэн ата суолтата диэн ити бэлиэтээһиннэринэн көрсүбүттэр. Биһиги урукку өттүгэр бэйэбит улууспут, нэһилиэкпит историятын эрэ хаһар буоллахпытына, хаам ырааппыта саха историятын хаһар буоллахпытына, биһи билигин ол кинигэ нөҥүө Евразия Аҕа олорор олохтоох урулуу түүр омуктарбыт историялара хайдаҕай тугуй, кинилэр хантан кэлбиттэрэ, хаһан ханна аҕарыйбыттарай диэн ол боппуруоһу таарыйар уонна кинилэри кытта сахалар сибээстэрин ырытар. Ол быһыытынан биһи холобура ити Курганныга тахсан көрбүппүт, Баргуттарга тахсан көрбүппүт уонна элбэх учуонайдар санааларын итиннэ мин истибитим холобура Баргуттар диэн улаханнык билбэт этим. Мен ол Баргут да Баргут бороҕоттор кытта туох сибээстээх буолуохтара диэн учуонайыттан ыйыппытым. Оны кинилэр туох сүлэйди. Баргуттар диэн бу мантан Чингис хан сэриитин кэмигэр кэлэннэр бу манна олохтоох аҕа уустарын күүс өттүнэн Кытайга уһарбыттара. Көһөрөн кэбиспиттэрэ. Монголия нараат түгэр диэн. Онтон куоппут дьоннор буоллар туохха түһэн берэллэр. Өлүөнэ устун быһаха иһиэ кэлбиттэрэ. Кэлэн хаалбыттар ол барбуттар тобохторо бу биһиги дьабат. Оны кинилэр буолла инде дииллэр уна этэллэр. Саха эригэр Бороҕоттор диэннэр бааллар дииллэр диэн. Бороҕон улууһа диэн баар буолаһыйта бороҕоттор бааллар. Ол биһиги аймахтарбыт дииллэр. Дьоннор мин Бороҕон улууһуттаа диэн мин бэйэм Бороҕонтон төрүттээхпин диэппэр даҕа биһи аймахпыт эбиккин дииллэр эбитэ. Ол үчүгэйдик билэллэр. Аны туран буоллар ити аҕа уустара бу манна биһиэхэ Мүрүгэ олохсуйбуттара сүрдээх ыраатта. Олох эрдэ, эрдэттэн ити этэбин дии. Баайаҕалар даҕаны, хоролор даҕаны, туматтар даҕаны тыал буолбуттар, сахалар игин диэн элбэхтэр манна олорбут дьоннор. Ол историята хите үөрэтилдэ илик. Аны манна биири биир саамай интэриэһинэй момент барса. Холобура, хайа баҕарар саханы эн хайа баҕарар саха эрэ хайа баҕарар муннугар тиийэн ыйыттаххына мин сахабын диэҕэ, мин алаастаахпын диэҕэ, мин алаас сахатабын диэҕэ. Тоҕо этэн кини алаастан төрүттээх. Мантан барбыта ол Халыма буоллун, Бүлүү буоллун, Бүлүүлэр геннэрэ холобура ити нуучча кэлиитигэр эрэ Тыгын кэбинин кэннэри күрээбиттэр. Ол иннэ барыта тоҥустар дойдулар этэ ол Бүлүү. Ол иһин кинилэр мин Хаҥаласпын, мин Бороҕоммун, мин Бооллубун барытын билэллэр ханта кэлбиттэрин. Ол иһин ити Сунтаар сахалара, Ньурба сахалара, Бүлүү сахалара чисто барыта мантан барбыт дьоннор. Ол гынан баран кинилэр этэллэр ээ, ити Халыма буоллун, Бүлүү буоллун, Ньурба буоллун, биһи алаас сахаларбыт дииллэр. Онтон алаас ханна баарый? Бороҕоҥҥо баар. Бороҕоттор сирдэрэ барыта алаас сир. Бу аҕа элбэх алаастаах сир ханна да суох. Ол гынан баран ити Халымаҕа да тиийдэхпинэ, Ньурбаҕа да тиийдэхпинэ холоро онно киэҥ сыһыылар буолла. Ону кинилэр син биир ол сыһыылар хоойдоругар, быстах атахтарыгар тиийэннэр сирдэрин булаллар, ону бу биһи алааспыт дииллэр. Бу мин аҕам алааһа, бу мин эһэм алааһа диэннэр кэпсииллэр. Ол аата кинилэр туохтарын умнар иттэр. Алаас сахата буолалларын умнар иттэр. Онон түөтүнэн киэн тутталлар. Ол иһин бу кинилэр төрөөбүт дойдулара этэргэ саха биһигэ диэн оттон өйдөнөр батта диэн. Саха биһигэ алаас буоллаа диэн. Онтон алаас буоллар саха өйдөбүлүгэр бу сайыны кытта эбээттээх. Сайын үтүөтэ, үчүгэйэ, сибэкки, күөх от, киир да барыта алааһы кытта эбээттээх. Батта. Онон биһи олох били нууччалар билинээбиттэр курдук бастакы кэлии нууччалар бастакы остуруога биһиги впереди всей земли Якутской туруорбуппут напротив Мымахова улууса диэн хуруйбуттар чуолкай. То этэгин биһи бороҕоттор улуустарын тула ити этиллибит биэс бөдөҥ аҕа уустарын туохтара түмсүүлэрэ эрэ буолбакка саха эрин киин уустарын отон аҕа уустара бары кыргызталаһаллар. Уонна бары интэриэһинэй дьон баар аны кинилэр чисто бары бороҕоттору кытта уруһаан арыллар. Ол курдук холобура Чука Капчинов кэргэнэ Нам Мымахап уола Ника Мымахап кыыһа Чука Капчинов кэргэнэ. Аны туран була Чыҥаада Бөҕө диэн бороҕоттор биир боотурдарын кэргэнэ Байаҕантай оҕонньор кыыһа. кыыһа. Ити эмиэ уруурҕаспыттара. Онтон киинэҕэ да ити көстөр дии холобура Тыгын Дархан бороҕоттору кытта уруурҕаатаан кыыһын Лөгөй Тойон уолугар эргэ биэрээти. Онтуга ыһыах тэрийэр иинниир ол гынан онтуга хатаммат дьыбан. Тоҕо хатамматаа буолуой? Тоҕо диэтэргин кини былаас былдьаһан турда. Сөп Уопсайынан улуустар, нэһилиэктэр бу историябыт этэринэн барыбытын түмэ сатыыр эбит диэн өйдөбүлгэ суолта кэлэппитин наада эбит дии. Бу миэнэ диэн кырын улууспут оҕотун дуу, нэһилиэкпит оҕотун тута сылдьыбакка түмсүүгэ кэлиэххэйин диэн история кэрэһэлиир, ол история туоһулуур. Аны историябыт улууспут эрэ иһигэр буолбакка бу кэҥээн тахсан иһэрин өйдүөх тустаахпыт. Өйбүтүн санаабыт таһымын кэҥэтэн, киэҥник көрөн, истэн уонна сөбиитин ыччат дьоммутугар тиэрдэр гына туһулуохтаахпыт буоллаа дии, туһулунуохтаах. Сөп, оттон географиятын өттүнэн киирдэххэ, биһиги улууспут границата хайдах урукку кэмтэн уларыйан турар дуу, хайдах дуу? Туох дьаһаныыный? Уруккута да. Олох былыргыта, былыргы границатыттан уларыйан турар дуу, билиҥҥи бу границата Усалдан киэнэ? Билиҥҥи границата өссө кыра диибин. Кыра дьаһаныыбын тоҕо этэгин ити Нуучча кэлэн баран бастакы докумуоҥҥа киллэрэригэр ити бороҕоттор аҕа тула уонна хаҥаластар тула түмсэннэр атах-бытах кыра аҕа уустара бэйэлэрин көмүскэнэр этилэр диэн. Оттон кыахтаах киһиэхэ киһи билигин да оннук холобура кыахтаах судаарыстыбаҕа тардыһаннар биһи холобур нуучча судаарыстыбата холбоһоммут бэйэбитин баттаппакка или Америкалары кытта билигин Украина иһити буолтурар дии. Атах-бытах кыра норуоту олорун аахса да барбаттар. Ол курдук буолла иһин биир. Бэтте Ол иһин буоллар биһи границабыт туохха тиийэр этэргэ диэри бу киин Саха сирин улуустарыгар саамай бөдөҥ уонна саамай элбэх киһилээх оччолорго оччолорго Хаҥалас улууһун нэһилиэнньэтэ ити докумуоннар суруйалларынан Боотур уһуттан даҕаны Мэгэлэртэн даҕаны Бороҕоннортон даҕаны нэһилиэнньэтэ аҕыйах этэ аҕыйах этэ онтон ол кини Тыгын Курдьаҕа диэн уола Тыгынтан бэйэтиттэн куотан кэлэн манна Чэриктэйгэ олохсуйбута. Уонна кинилэр манан туохха Байаантайга ити Алдан төрдүгэр Хаҥаластар туохтара аҕабыттара бааллар олороллор мына. Ол хорохторо манна хаалбыттара, хорохторо буоллар халыманан түһэннэр Беханфи дии бара турбуттара. Барбыттара. Ити границаны ылан көрдөххө, анан оннор кытта били урурҕаһаммыт эмиэ Дьиҥэр биһи оҕустаах аҕалар ити намнары кытта хоролор игин диэн биир буоллахпыт. Интибит туран буоллар Енисей сахаларыгар тиийэ турар. Мин наһаа дьиктиргиибин. Холобура ити тоҕо суоттуга бу туох бастакы структуралуубута диэн этэҕин диэн ыйытар буоллаххына итиннэ буоллар мин төрөөбүт дойдум Хоноҕор диэн бөһүөлэк баар диэн. Хоноҕор диэн бөһүөлэк баар, онно билигин туох колледж турар диэн. Суоттаах колледж баар. Ити сир аата, аата буоллар Хонгор диэн түүр монгол тылыгар дьаһаах хомуйар сирин аата эбит. Хонгор диэн, Хонгараай диэн ити туохтар хакаастар билигин даҕаны биһи хонгордорбут Хангараай, Хангараай диэн Хангараайдарбыт диэн этэллэр. Киинэ дьаһаах тэриллэрин ол бэйэтэннэр буоллар этэллэр эбит. Аны туран буоллар бу Хоноҕортон олох түҥ былыргы дьаһаах хомуйар суол тахсар сөп. Буобура суола диэн ааттыыллар ону биһи дьоммут. Бу ону Бороҕон улууһун олохтоохторо, оттон Бороҕон улууһун олохтоохторо Дүпсээлэр даҕаны, Байаҕантайдар даҕаны бу киһи нөрүлэр бороҕоттордор буолтулар, чип табары билэллэр. Ол суол буоллар Кыһыл Сыыртан тахсан барар. Ити Хоноҕортон тахсан барар уонна Мүрүнэн түһэн Алдаҥҥа тиийэр, онтон Алданынан Тукулаанынан тахсан Верхоянскай диэки баратара. Верхоян ити ытык хайалары нөҥүөлээн Верхоян хайалары нөҥүөлээн барар. Ити уол олох официальнай суол, аны бастакы кэлии нууччалар буоллар тугунан Итиннэ олороннор Илин Сибиири кэриэллэригэр бастакы сухопутнай суолу арыйбыттар дии. Ити суол буоллар официальнай ааттаата уруккута. Ол гынан баран Верхоянскай хайаларын туорааһын наһаа уустуктардаах буолан кэнники тыллартаннар, арыйаллары түһэриннэр, дүсээнэн эргитэннэр, дөсүйүнэн кэлэн баран тумулунан хонооҕу түһэр буолбута эмиэ. Ол суолу Бобру суолун быһыытынан, ол аата дьаһаах хомуйар суол быһыытынан биһиги билэбит. Иһэр улууспутугар ол Бобру уола баар диэн этэбит буоллаайбат да. Атын улуустар онно Бобру уола диэн тугу диэхтэр билиэхтэрэ оҕо. Аны туран буоллар эттим ити тыгын эрэ кыыһын биэрэн бороҕотторго турурҕаатаабатаҕа. Тоҕо эрэ Семен Дүрүнүөп манна кэлэн баран Хаҥаластан дуу, Дүпсүнтэн дуу, хантан дуу ойох ылбатаҕа, Суотту кыыһын ойох ылбатаҕа Бакайада диэн. Бу Бакайада буоллар ким Өнөкүй кыыһа. Өнөкүй баай буоллар Бороҕон улууһун биир бөдөҥ баай этэ. Аны бу Абакайадан буоллар аата уола наһаа дьикти Абакайада, Абакан диэн түүр тылыгар ханская дочка диэн култалаахтык эбит. Оны то ити туһунан Зоя Ильиничналаах Петухова ити хуруйан тураллар, элбэхтэ хоруллубуттара, хоруллубута, элбэх материалга баар. Ол гынан баран бу Абакан диэн тылбыт Семен Дурнев бэйэтэ докумуоҥҥа хоруйбутунан Женку величает. Абакан диэн этиллибит эмиэ баар, урут эмиэ баар диэн. Уонна дьаһааҕын буоллар, кини айаҥҥа барарыгар Абакаядатын буоллар туохха Өрөкүй кинээскэ диэн хаалларбыт эмиэ баар. Докумуоҥҥа ыйдаах диэн. Онно ынаҕын кытта хаалларбыт, тугун кытта хаалларбыт. Өнөкүй кинээс олорбут сирэ буоллар Аритикка бар. Ити туох тохсусия барбыт депозиттар суотту хоноҕор аттыгар Аритик Ол онно олорбут сирэ бар, ону окладников хостообута, хаспыта, раскопка оҥорбута, онно оҥорон бу Өнөкүй кинээс олорбут балаҕаныттан былыргы таас кырымахтарын игин туохтарын булаттаабыта. Онно буоллар керамика оҥоһуктар кытта бааллар этэ. Керамика иһиттээх хомустаах оччотооҕу киһи нууччаны кытта чуолкай алтыһар буолла. Оччолорго биһиги дьоммут туой иһиттээхтэр, кини буолла керамика иһиттээх эбит диэн оҥорбута, сабалаһаннар оҥорбута. Ити баар суол. Наһаа интэриэһинэй дии. Усунан географиябыт, историябыт биир ситим тутуллан дии. Күндү Дуран радиостааччылара эһиги кэл сэргэйэх биэриини истэ олороҕут. Биэриини ыытар суруналыыс Бээрийэ кыһа Хотуй Кайгына. Бүгүн биһиэхэ ыалдьытты олорор Павел Васильевич Тэлэккэ биһиги улууспут историятын, географиятын тула кэпсэтии сэһэргэһии бара турар. Сөп. Онтон салгыы дьэ бу билиҥҥи историябытын бутыйда хаһан түөрэн таһааран саппыт итэттэн дьэ кэҥээн иһэр атын улуустарга, атын сирдэргэ холбоһон иһэр. Ол да сиэринэн киһи өйүн-санаатын таһыма эмиэ улаатан иһиэхтээх буоллаа дии. Бу үлэҕин нууччалыы эттэххэ преемственность салгыы ыытарга хайдах туох үлэ барыан сөбүй ыытаҕытый? Ити буоллар билигин век глобализация дииллэр дии. Ол кэҥээһин уонна информация түргэнник тарҕатыыта тарҕаныыта бэйэтин тугун оннун булан эрэр уонна этэргэ диэри туох буолар бу киһи аймах олоҕун төлөрүйбэт суола сайдыы буолла. Ол иһин сайдан иһэбит биир ити кэлиэхтээх глобализация буолуохтаах, онтон биһи ханна да куоппаппыт. Ол иһин биһиги бэйэбит биһи алаас сахаларыбыт диэн алааспытын куһан маҕытыы уохтаахпыт. Биһи бэйэбит алааспытыттан, нэһилиэкпититтэн, улууспутуттан тахсаммыт, саха иһиттэн тахсаммыт, арыы үөһээттэн бэйэбит историябытын көрүөхтээхпит уонна бу холобура ол Евразия омуктарын кытта биһи тугунан урурҕаһабытый, түүр омуктар туох сибээстээхпитий диэн мен оттон элбэх омукка көрдүм ити билим курдук уонна онно биллим көрдүм биһи кырдьык ити Байкалтан кэлбиппит олох чуолкай эбит уонна онтон кэлиэхпитиннэ биһиги ити хуннартан былыргы түүрдэртэн монголлартан даже саактартан скиптартан кытта силис бутуктардарбыт олох чуолкай итиннэ уонна биһиги олоҥхолорбут олоҥхобут даҕаны этэр бэйэбит үһүйээннэрбит этэллэр ол иһин ол курдук холобура Одун хаантан оҥоһуулаах диэннэр этэллэр буолт ити. Ити Чыҥыс хаантан тардыылаах диэн. Ийэтэ Чыҥыс хаан ыйааҕынан иҥин диэн этэллэр диэн. Ити Чыҥыс холобура Одун хаантан диэн Одун диэн хууннар империяларын төрүттээбит тэрийбит киһи аата. Кини былааһа түбүтүн кэнниттэн түүрдэр былааттар олохтоммута. Ол түүр омуктан ити Этэргэ дылы күл тэгин тааһыгар биһиги үйэбит биһиги ээрэбит бэһэр үйэтиттэн ити тааска уруна уруттарынан суруллан турар. Ол онно биһиги дьоммут ааттара олор бааллар буоллар. Наһаа дириҥник ини хаастахха бара турар, ана аҕа уустарын ааттара бааллар, наһаа интэриэһинэйдэр. Олор буоллар бу манна биһиги сахабыт сиригэр баар былыргы аҕа уустарын аата суола чисто барыта уруллуу муктабытыгар баралар бааллар. Онон былаана күндүстээччилэр биэрибит түмүктэнэрэ чугаһаата. Павел Васильевич үйэн тухары бу журналистиканан, айар үлэҕэр суруйуунан элбэх сири кэрийбит киһи, элбэх киһини кытта алтыспыт киһи буоллаан дии. Билиҥҥи кэмҥэ бу үйэ сайдыытыгар киһи олоҕун-дьаһаҕын эрэ буолбакка, үйэ хаамыытын, таһымын маннык бэйэтин сыаналанарыгар билиҥҥи үйэни хайдах диэн сыаналыахха сөбүй? Ол журналист быһыытынан билиҥҥи буола турар кэмҥэ киһи хайдах бэйэтин диэххэ сөбүй оннун булан дьэ өйүн-санаатын булан хайдах дьаһанан Саамай эппитим эппитим курдук сүрдээх улахан уларыйыылар буола тураллар. Аан дойдуттан саҕалаан Россияҕа бу Саха сиригэр даҕаны сүрдээх улахан уларыйыылар буола тураллар. Билигин бу кулун тутар ыйга Россия президенин быыбардыахпыт. Ол быыбардар кэмнэриттэн ити аналитиктар этэллэринэн сүрдээх улахан уларыйдар буолуохтара. Дойдуга оттон укрупнение иһин биир барыаҕа. Урут да ити биллэр этэ, иһиллэр этэ. Бу биһигини холобура билигин илин эҥэрдэр эри холбооннор биир уокурук оҥоруохтарын баҕараллар диэн эппиттэр эти миэрэлэри холбооннор бу Чурапчылар тааттар баларын холбооннор биир уокурук оҥоруохтаахтар. Онтон Хаҥалас өттүгэр эмиэ биир уокурук баар буолуохтаах. Бүлүүлэргэ эмиэ улуустары барытын холботооннор инник уокуруктарга ити уруккуттан баар этэ. Холобура ити эттин биэ оччотооҕу кэмҥэ биэр бөдөҥсүйбүт улуустары тэрийэ сылдьыбыттара. Ол туга баар. Урукку өттүгэр да уларыйыылар буолаллар этэ. Ол иһин буоллар итинник уларыйыылар иһин биир буолуохтара тоҕо этэгин бытанан олорор, арахсан олорор, ол үс аҥы арахсан олорор, түөрт аҥы арахсан олорор, бэйэм алааскын эрэ хай олорор буоллаххына эн оннук жолобуккуна олорон хаалыаҕын Ол гынан баран ити уларыйдахтарына мин көрдөхпүнэ бу илин эҥэргэ Төһө да уокурук буолбутун иһин уокуругуттан ааттаныахтаах буоллаҕа дии. Биир аат суол былдьаһыыта буолуоҕа үөскээн тахсыаҕа. Онно ханнык ааты таларга дьэ биһиги холобура улууспут аата Уус Алдан аата хайдах даҕаны буолбат, тоҕо диэгинэн того тэриллибитин тоҕуон эрэ сыл буолла уонна Уус Алдан диэн Уус Алдан эрэ төрдө диэн туох да смыслы көрдөрбөт ис хоһооно суох диэхтэрэ. Онтон Бороҕон диэн ааты ылар буоллахпытына биһиги Бороҕоттон диэн ылынар буоллахпытына Илин эҥэр олохтоохтору бу сир төрүт олохтоохтор дьиэтэ бары бэйэлэрин тыллара барабуоттар дииллэр. Бу барабуоттар диэн буоллар барабуоттар диэн. Ол аата биһи илин эҥэр олохтоохтору барабуоннарбыт дьиҥэр. Бары барабуоттарбыт. Аны Байкалтан кэлбиппит кэлбитигэр даҕаны чисто бары баргуттар баргуттар этибит. Ити баргуттар диэн чэй дьонор, баргуттар диэн баргуттар. Онтон мин кэлин Курыкааннар кэннилэриттэн үргүөйдүбүт туохха арка тохтоотохпуна ити Баргужин токум диэн ааттаахтар. Кудаартыы үөскүөйдүбүт Ол бу аҕа уустара ити үс эппит аҕа уустарын холбоһоннор курыкааннар кэнники Баргужин тукум диэн буолбуттара. Ол токум диэн тугуй бу туох хатана тылы токурутан ааттыыллар буолла диэммин наар ыйыталаһар этим даҕаны улаханнык баһарбакка диэтим онтон бу аҕыйах сыллааҕыта Бүрээттэргэ сылдьаммын билбитим. Токум диэн, оказывается, земля предков диэн тылбаастанар эбит. Очоҕуна туран буолар биһи туохпутугар эр бухуона хатан саҥарбат дьоннор холобура токум дииллэр буолла. Токум буолла отокум диэн тахсар. Отокум. Онтон эр бухуа саҥардаха өтөкум диэн тахсар. Өтөкум диэн. Ол аата боргуттар өтөхтөрө диэн. Бу боргуттар төрүт сирдэрэ диэн Байкал кытылы илин эҥэрэ, эмиэ илин эҥэрэ онно, Аргыста диэн илин эҥэрэ. Онно манна диэн эттэххэ Енисей өрүс илин эҥэрэ олохтоохтор эмиэ варгоннар дииллэр эбит. Барыларын оннук илин эҥэрэ олохтоохтор барыларын варгоннар дииллэр эбит. Онон бу сүдү суолталаах улахан аат дьиҥэр. Аны бу аат манна эрэ буолбатах туохха атын аймахтыы омуктарбытыгар барыларыгар баар. Кытайга тиийэ, туохха тиийэ ол Монголияҕа тиийэ барбыттар буолла дии. Хаҥаластар билигин холобура бу 30 сыл буолла. Бэйэлэрин ааттарын төннөрбүттэрэ, Хаҥалас буолбуттара. Ол иннинэ кинилэр Архигидескэ өрүгэн этилэр. Уонна нуучча дойдута нуучча улууһа диэннэр бары билинэллэр этэ. Олор хаха уонахта нууччалар дииллэр этэ. Билигин бу ити Хаҥалас кыраеведтэрэ этэллэринэн үс сылы быһа Наккианнар бэйэлэрин ааттарын Хаҥалас кииннээх атын төнүннэрбиттэрэ. Уонна төнүннэрэн бараннар Бу 30 сыл иһигэр сүрдээх улаханнык сайыннылар. Билигин Хаҥаластан ордук саха улууһа суох этэргэ диэри. Мин сахабын диэн хаҥыл хаҥла Хаҥаласпын диэн түөстэн охсунааччылар уолаттар. Аны билигин бу ол Хаҥалас кыраеведтэрэ этэллэринэн биһиги бэйэбит норуоппут улууспут историятын дириҥ историятын үөрэтэммит биһиги уже Россияны ааһаммыт аан дойду таһымыгар таҕыстыбыт дииллэр. Тоҕо этэгин түүр омукка аҕа чисто барылар кандыллар баллар. Кандыллар этэ Кандыл диэн хаҥаластар. Ол иһин ол түүр омуктарга буолбатах аан дойду барытыгар ыһыллыбыт ол иһин кинилэр билигин граница таһыгар кытта бэйэлэрин аймахтарын урууларын көрдүү сылдьаллар. Оннук таһымҥа таҕыстылар. Биһи буолла манна арахса олоробут байаҕантайдар түсүөлэр дьиммит. Кыра ычаламмакка киэнни көрүөххэ диэн ол иһин этэ биэрии саҕаланыаҕыттан этэбит. Мин өйдөөтөхпүнэ туох диэн сахалыы-махалыы бэйэм өйдүүрбүнэн ол аата биһиги сахалар сирбит олох Байкалга тиийэ барыта бу биһиэнэ буолар диэн сөп. Онон ити кып-кыра нэһилиэкпит иһиттэн буолбакка олох киэҥник көрө үөрэниэххэйин күндүстээччилэр. Онно Павел Васильевич бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаан сүрдээх үчүгэй сэргэх история, география, бу улууспут туһунан историяны кэпсээн сырдаппыкка махтал буоллун. Быыс арыт булан уонна үлэҕэр, бу саҥа үлэҕэр буолуо да. Бу олох бэйэн эйгэм буоллаҕа дии. Историяны үөрэтэр, бу биһиги улууспут историятын, кыраайын саамай уруккуттан бу тугун аныгы кэмҥэ тиийэ үөрэтэр эйгэн эйгэҕэр ситиһиини баҕарабын. Күндү истээччилэр эһиги эһиэхэ анаан бу кэр олус сэргэһиэ биэрибит ытыллан ытыллан бүттэ. Биһиэхэ кэлэн депутата Павел Сергеевич Тэлэкэ, Павел Сергеевич Пермяков Тэлэкэ. Күндү истээччилэр элбэҕи биллибит, иһиттибит, история диэн киэҥ, география диэн өссө киэҥ, онон буоллаҕына улуустаһан, нэһилиэктэһэн ахса олорбоккобут, биһиги бары сахаларбыт уонна бары Байкалга тиийэ улахан сирдээхпит диэн сананыах тустаахпыт. Манан биэриибин түмүктүүбүн, биэриини ыытта суруналыыс Бээрийэ кыыһа Хотойук Айгыына.